Hay que decir que aquí participan 17 mujeres, que son las siguientes: Ángela Palmiella, Carla Blanco, Diana de Toro, Isabel Medina, Raquel Vega, Carmen Álvarez, Andrea Fernández, Paula Rodríguez, Sofía, Gabriela Mary. Hay que acercarse, Andrea, hay que ir acercando. Venga, tenemos que acercarnos. Venga, venga, va, poquito a poco, tira de brazo, tira de brazo, venga. No es el calentamiento, ¿eh? No es el de competición.